welcome back to my channel. Oke, di video kali ini aku bakal haul squishy. Jadi tuh ini aku baru pertama kali ya guys bikin channel. Jadi tolong banget di subscribe. Oh iya, like dulu kalau mau nonton video ini. Jangan di skip ya. Subscribe juga bagi yang belum. Oke, langsung aja kita mulai. Let's get started. Buat yang pertama, aku ada squishy Billy the Wheel. Dia squishy-nya. Ini kayak yang biru ya, kan ada yang pink. Sudah kita buka. Ini aku hanya beli beberapa squishy. Soft banget guys, belum aku squish. Oh my god, ya buntut ya. Ini tanduknya, dia kayak paus unicorn gitu. Ini ada heartnya. Tada. Ini sampingnya. Wanginya, wangi keju, enak. Oke, next. Buat yang kedua, aku ada starfish. Jadi ini dia starfish yang rainbow. Aku pengen beli yang galaksi. Kita buka. Jadi ini dia starfishnya. Dia nggak terlalu slow nih guys. Tuh, tapi dia soft banget di bagian sininya. Ini udah ada crack gara-gara kemarin dempet-dempetan gitu. Nah, udah ada crack nih guys. Ini sama sini. Sama mana ya? Sininya crack. Tapi ini lucu guys, rainbow. Di sini menurut aku tuh di sininya kayak galaksi gitu. Enak banget buat di squish. Wanginya kayak squishy biasa. Starfish. Next, buat yang ketiga. Aku ada rusa. Jadi ini dia rusanya. Sayangnya tuh ininya nempel, yang starfish juga, yang Billy the Wheel juga. Kalau dicopot plastiknya nanti robek. Bukan, udah kebuka sih guys. Ini dia, ini warna kayak galaksi no. Galaksi, ada bintang-bintangnya. Ini slow banget. Tuh. Ini tanduknya. Ada pitanya, ini kupingnya. Dia lagi duduk rusanya. Lucu. Ini jumbo. Enak banget, fun to squish. Aku squish. Enak banget guys. Tada. Aku lebih suka nge-squish di bagian kepalanya karena dia tuh lebih gede dari bagian badannya. Smallnya cat gitu, kayak cat wanginya. Tada, rusak. Next, buat yang keempat itu aku ada unicorn donut. Ini dia squishy. Ini nempel juga. Buka. Ini dia squishy-nya. Ini tuh segini lumayan. Wanginya kayak cupcake gitu. Kita lagi tidur. Ini kayak rambutnya. Ini tuh yang rainbow ya guys, kan ada yang galaksi juga. Aku lebih suka yang rainbow. Pinknya. Dia slow and soft. Tanduknya tuh teksturnya kayak beda. Ya kan? Gold. Tanduknya. Belakangnya. Next.
buat yang kelima atau yang terakhir aku ada penguin. Ini packagingnya beda sendiri. Tadi itu papa aku yang ada. Buka. Sorry kalau ada suara itu berisik. Ada, ini jambu banget. Oh my god, slow banget. Soalnya sama kayak yang ini, cupcake. Oke guys, segini dulu video dari aku. Jangan lupa klik like, comment, and subscribe. Mohon ya guys di subscribe karena aku baru pertama kali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.